Primeiru-Ministru husu CEO Telemor atu hadi'a rede internet. CEO Telemor hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, segunda ne'e, hodi hato'o kona-ba atividade negósiu ne'ebé Telemor hala'o ona durante tinan 12 iha Timor-Leste, liuliu kona-ba fornesimentu internet ba povu Timor-Leste, no informa mós ba xefe governu kona-ba planu operadór Telemor nian iha futuru. Hafoin enkontru, CEO Telemor hateten, xefe governu husu operadór telekomunikasaun Telemor atu hadi'a rede internet ne'ebé durante ne'e la'o lentu liu. Today, we are pleasure to can visit and have a meeting to report to Excellency Prime Minister about the activity of Telemor during 12 years in Timor-Leste. Prime Minister also said to Telemor, he also need us to improve the network, to bring the digital system and improve the network to provide a better service for the customer. Yes, for access to all the communities, the currently coverage of Telemor is nearly 96% of the population. To have more people can access to the internet, there are two things Telemor are now doing. Is that the first thing, we plan to install more the base station. And the second thing, we need to upgrade more about the international connection. But one of the bottleneck in Timor is that because the limitation of our international connection. So still we in the process to improve day by day. For that connection, some of the complaint because at that time we also have the downtime from the connection in Indonesia side. We buy internet from Indonesia, but at that time in Indonesia have the downlink, so it affect. But we try to improve and to have the backup connection, so it can guarantee about the quality to the customer after that. CEO Telemor ne'e mós promete sei esforsu an atu hadi'a rede internet hodi fasilita servisu kliente sira-nian. Daudaun ne'e operadór tolu mak oferese rede internet ba kliente sira iha Timor-Leste, hanesan operadór Timor Telecom, Telemor no Telkomcel. Marito da Costa, Santina de Jesus, GMN.